Nekodila kangele naHelena omundilo wonyika weindile nyama shipala shi atonyola muntu anyongame kwande indile nike tomba ndakangele koshilongo. Yodalele yo ketomba langi vesho akandadi yokova kapule nyeka twenge. Tete nandi ku popifa omufimanekwa. Ame ndi kuhalela okupwilikina nawa koshitukulwa eshi oshititatu kudja mokambo oko Epata laMutaleni yaNembwaya. Onde lineekela oshitukulwa shotete noshitivali we shi shikula nawa ile we shi landula nawa omupwilikini. Natu yeni oshitukulwa shetu oshititatu. Nghitewa okwa li lela e udite ombili netumba shoshili eshi e wete omunyeumbo a fikama a yuka keenduda ta ti ota ka tala odibo vo ve uye va ka pangule. Momwenyo okwa li te lipopile nale ta ti, Yaa, Nghidengwa mboli hakwa lundukifwa ashike, vati okwa nyika oshiponga ye opo e li apa paife ta kakama kwaame. Paife opo nee ovanhu va mone kutya ye evaya ngoo eli loovene, nena eengobe adishe odo ashike hatu i nado, ndele oshuunda hatu shi fiye sha yela, opo nande ota ka pulwa kutya oda ya peni, ota ti okwe di kufa kovalumenhu ovo kwa li ehe na eshi ta dulu oku va ninga. Eshi ohandi eshi handi i keumbo, ondi na oku ka fikila handi lombwele tatekulu kutya nani okwa kolombwa hai weda, shikwao oku na okupanga ongobe shaashi ngeno kanda li ko oku, hano ngeno a tuma ko omavaya oshiningeni, ngeno oshili oku itaa di ko nasha, ame haame ashike omulumenhu handi dulu oku okutilika koshinyeumbo eshi. Nghidengwa a lunduka ashike mboli man, omunhu e na novalikadi vowanga, yee va ya. Ngeno onda li tuu ndi fike puye, ngeno navo ohandi ve mu kufa shaashi ke na eshi ta ningi nge. Ovakulukadi vongaho itava kala nomavaya kaa, eenghono oku di na ashike mokanya. Nghitewa fimbo kwa li te lipopile ngaa ye ota ende ta tale oonekulu vaNghidengwa koipala a fa omunhu ta ningi ehoololo ye e kweteleni odibo yaye konima. Konima yokafimbo okwa ingida mokule hano ta ingida Nghidengwa ta ti, Nghidengwa, Nghidengwa! Ino tya fye otwe uya okukala meumbo loye. Oingobe aishe yoye to hange nda ya nayo nena eli. Ame kandi na efimbo loye. Ohamu kala ashike tamu vake eengobe dovanhu nyee tamu li tamu liula kutya ovakengeli. Dja ko koshili, fye otwa hala okuya. Nghidenga omumati okwa li lela e mu udite nawa, ashike ina nyamukula. Hano okwe likolomona ashike mangha ta dilile momukala weenduda daye ndele ta ta kufa eedibo daye mbali, ye ote lifiile nokuli omate peke, ndele te lipopile momwenyo ta ti, Odi na Ondi na ku mu pa kapinya nena vamati vange, eembete deni omo mu na ku di fiila omu nena omu, keedibo dange omwa fa mwe liefela omeva mboli. Nghitewa okwa li ta popi eshi a hala, hano e wete a fa ave nolwoodi. Meumbo okwa li mu na okaana kamwe haka popi ombulushe, hano eshi ka mona xe ta di moshivelo sholupale noikumbwati, ko ka hovela taka nuka nokuli ko otaka ti, Ehee, meme, tate oli neendimbo, tate oku neendimbo, fandukii po, shaashi otamu tekwa omunhu nena ku apa. Oshili, iiti yatate otai tepele momitwe nena apa. Nghitewanyeni a uda okaana taka popi ngaha, okwa enda a finda kuko ndele te ka kwange noku ka lombwela ta ti, Hei, mwena pa fa eshi. Xo omukulukadi ou ehe na oinyafa mani. Hano onye ta denge pamwe novakulukadi vakwao. Ou ta dengwa komunhu ou ita dulu nokufaduka po olye? Nghidengwa okwa kala ashike a fa ehe udite ko eshi, ashike eshi okwa li lela tashi mu veleke meni lomutima omwinya. Eshi a fika puvo, okwe va lombwela ta ti, Valumenhu, kwateleni ondjila komesho, kwateleni itala ondjila komesho, hano tuyeni koshuunda ame ndi ke mu pe mo deni. Ame nye ondi wete kutya nani nye ovalumenhu voovene. Paife vavali nava itale komesho, ye umwe na kale konima yange oku. Nghitewa okwa li lela e wete ta tangwa, shaashi eshi osho a kala a hala nale nokuli okuvakwao, ye ka li e va wete. Okwa lombwela nokuli Nghidikwetepo a kwatele ondjila komesho, vati Shiningeni oye na kale konima, ye oye nee ta kala pokati komunyeumbo naNdikwetepo, hano e li pokati ta ende ta tuwalala a shikulwa komunyeumbo. Eshi ngaho va dja mo molupale hano va ya monoula, ye Nghidengwa odibo okwe i helula nokuli. Ta denge Nghitewa odibo yomomutwe naimwe yopokapando ye Nghitewa oku li pedu. Nghitewa eshi a uda Ndikwetepo eshi a uda konima yaye kwa topa oshikulumbwati, ye ngeno naye ota kufa ondiba meembwa hano ta tange oikwanambwiyu yaye, eshi ashike a ka ya mohuke yolupale, yo odibo yopokapando nayo oya kwata nale, ye naye oku li pedu. Shiningeni eshi a mona oinima i li ngaha, ye ngeno naye okwa lya onghaku nokuli a finda meumbo. Povakulukadi okwa pita po ashike shokamundja a finda meumbo omo. Ekondobolo okwa li tali tukumuka shoshili, hano tali lotoka lela li ka tale apa tali mono nande oshivelo. Oupyakadi, eumbo laNghidengwa okwa li la kula lo ola dikwa oixuna yongaho, hano eumbo lomulumenhu ou okwa li la dikwa oshiwambo shoovene. Shiningeni owa ninga ashike, eumbo eli ame ombinga ei, eli ame ombinga inya, ai, pokakololo aka, ashike apeshe opo ove li ashike natango nomushamane, ndele nomhito yokulonda hano dala kali tai mono, hano dala otai ti ashike mulumenhu mukwetu, aluka tu ninge wani, tuvalumenhu ngoo ngeno. Shingeni dokuninga kali edi uditeko, hano ota lafumuka ashike afa odenga yaNangobe ya hangwa moshiunda, ndele nafiyo a kwatwa. Eshi Nghidengwa ovamati aveshe e va kwata nawa ngaha, okwe va ongela nawa polupale manga, ndele te va mange nawa komaulu nokomaoko. Ye ota kufa nokuli epokololo limwe lomakiya, ndele ovalumenhu te va lafa naana oupuka puhe na ondjoolola. Epokolo okwa li la yavwa momeva shoshili, ndele to eta onyenda. Eshi naana a mana oku va lingola hano ta ti kudja nena eli otamu ka lombwela xo ile oxokulu walye kutya nashi ninge shaxuuninwa oku mu tumiwa kwaame. Na keshe ediladilo ena neli dipaele momutima waye, ile oye mwene e uye. Inamu dina nge tuu mboli. Ovalumenhu eshi va efiwa, aveshe ova li onghaku, hano kape na nokuli ou a popya nande oshitya shimwe. Eshi ngaho va enda mondjila omo, oikala mutumbifo okwa li ya pupyala shoshili komapokolo. Nghitewa eshi ngaho va fika konima yongubu, okwa lombwela vakwao ta ti, Ta! Okwa li handi udu ovanhu tava ti kutya okanya ekumbo lamwene, ndele mboli oshili. Okanya kange ka etela nge nena nee. Oshili valumenhu vakwetu mani, naNghidengwa keshe va ya ngaashi kwa li ndi shi. Oshishamane osha nika oshiponga ngahelipi? Ondi wete ngoo tatekulu ite mu popile mouwa mboli mutu naye osheshi he mu tila mutu. Ndikwete po ta nyamukula Nghitewa ta ti, Nye ihamu lombwelwa, omwa fa ashike mbela omalai. Otamu ipula kutya nee ngeno omunyeumbo e fike peni oye okudengwa komunhu ekufa. Nghitewa, paife ou udite nee ngahelipi eshi we tu dengifa ashike amushe nye nashi ningeni kashi li dule? Nghitewa ta nyamukula ta ti, Ishi, ou shi tuu kutya naame okwa li ashike nda hala okulitumba? Ame ndi dinine ngoo aluni peumba laye, nonande naame okwa li shili nda tila. Oto ti eshi kwa li handi popi omauta oka kwa li nda tila ngeno? Okwa li ashike handi ningi shaulumenhu, ashike unene eva yoshiningeni shaashi eshi ngeno a mona nda dengwa ngahenya, ye ngeno naye omunyeumbo ote mu ponokele. Paife omunhu okwa faduka po vali. Shingeni ta nyamukula ta ti, Oh, ame naame kakwa li ndi na efimbo nomhito ya wana. Oiti okwa li tai endelele neenghono. Ovalumenhu osho va enda tave lipangula ngaho, vo tava ningi ngeno nokuenda tava fenga ngoo oikala mutumbifo yavo oombali luvali nafiyo va fika meumbo. Pangeiko okwa li ta monika a handuka neenghono eshi a mona omakanda hano manga nokukala omutumba ina kala omutumba, okwa fikila ashike ta pula omakanda noshikenyauka apa vati apa vati pwa fyaala eenghondabi edi kwa li a tuma ovamati. Enyamukulo nande a kala a kala ile a hangikwa e liteelela nale, ondjala kaya li naana ya hala naana okulitambulako nawa, novamati okwa tokola ngaho eva vele eembedi. Hano ta ti, onde mu lombwela mu etele nge eengobe odo moshuunda omo, ndele nena apa omwe uya po mu li eenyala dongao, hano tamu likashanga. Eengobe odi li peni naashi mwa tya oipala i na oimeshe ya tilyana ngaho, nye mu likwetelele pomadu mwafa hamu endwa komufiya. Ashipe osho mwa dengwa kuNghidengwa, amushe noutatu weni. Ovanhu mu na ashike omauvaya a kenyeneka. Naave nee Nghitewa ou ku na fiku ino ka ninga loye, owa dengwa kuNghidengwa. Oshili omwa lengifa nge ashike opo tu di ningeni dixupi, omu na ashike okushuna ko. Itandi mu efa manga eengobe odo inamu di eta mo omu. Nghidengwa neke mu dipae ashike. Ndikwete po nyene audu dokushuna ko kooNghidengwa, okwa nukila pomutenya ndele ta nyamukula xe ta ti, Tate, ngeenge ove ou shi nee kutya oumulumenhu, oshike ove ino ya komwene? Omolwashike osho u na okukala to tumu ko? Ndaluka omwati omafuma manene ohamadimi. Oto ti ngeno ove wa ile ko mwene ndele tamu kundafana ngeno osho nye inamu luuda ngoo. Shikwao onye mushi numbi mwe lipa eengobe odo, fye katwa li po ndele paife tate oto tu dengifa ashike oshali. Tate, pitike nge ashike naave yo ndi ku ule kutya komushamane Nghidengwa kwinya naave owa tila ko. Ndele nafye itatu shuna ko vali shapo ohatu yei ko atusheni. Pangeiko okwa kala manga a mwena, a tala okamona eshi taka popi ndele te ka nyamukula ta ti, Ish! Ame aame nda tila. Hambo owa dina nge naana mutyolotyolo ove? Ove ou na naana odino inya mbela yameme woye? Nani oshili omu itamu limonena meumbo omu ipolopolo nye. Omunyeumbo okwa li lela a handuka koitya yokamona. Manga Pengeiko e li oku ta vele ovamati vaye eembedi, ko kwinya Nghidengwa otava kundafana nomona Homateni eshi ve na okuninga po. Nghidengwa ta lombwele okamona ta ti, Ou wete ko mumati wange wani? Omukonda woye ndishi ou na ngaho? Olwoodi eli nda kala ndi ku lombwele otali fiki ile yo nditye ola fika nokuli nale. Hano mumati wange omhepo ou i udite tuu? Eli paife olo nee efimbo lokulongifa oiti ei nde ku pele. Omesho aa nde ku pa, u mone, u mone ko, ou na oku a longifa, nongeenge hasho, mumati wange tau tu dalele ondjaba nena. Ame ondi na ediladilo limwe, hano mongula onda hala tu ningine koituni yaAshipepe kwinya, fye tu ka tale kutya omundilo kwinya otau ka kala ngahelipi. Ashike eshi nee nde likwata po, poAshipepe opo opwa kala onghoshi yoshingudu ikulu yaapo, oyo ya mana okudipaa ovanahambo pamwe noimuna yavo, ashike oya nyika oshiponga nee. Ohatu ke shi pwilikina ngaho, mumati wange wani. Okutya ashike inyatipala, mumati wange, komesho oku na shihapu ino mona nale. Efiku eli okwa li lela lile kovanyeumbo aveshe, hano kuPangeiko naNghidengwa, shaashi keshe umwe okwa li a hala oufiku u fike vo va dule va ka shakene novakulunhu vavo. Oufiku ngoo eshi wa fika, ovanhu aveshe va li omauvalelo, vo ova ka endeka omauluvi. Ye Nghidengwa okwa dja mo nokuli meumbo ndele ta i koshuunda, hano kombwidi, ile ndi tye koluvanda laye, ndele ta kala omutumba koshifidi shimwe shi li moluvanda laye. Ondja oko ya kala ya nyonyomana oko, yo itai popi. Omunhu oto kumwa nee komunhu e li moluvanda oufiku, ove natango fiku limwe oto lipula to ti, kutya pamwe eshi Nghidengwa e na owilala weenghwandabi ngaha, nani pamwe osheshi he di kalele oufiku moluvanda. Ashike osho hasho, hano omulumenhu nena eshi she mu eta oku, okwa hala ashike okukundafana nooxekulu osho yo nooinakulu. Manga ngaho omunyeumbo a nyonyomana ketyooko, vo ava kwa li a teelela ova fika nokuli, hano inakulu Mutaleni, xekulululwa Katamba osho yo xe Kashani. Konima ngaho eshi ve lipopifa nawa, Katamba okwa hovela ta ti, Mumati wange ame onde uya onde uya nee ngaa ndi ninge eshi twa ningeni efimbo hatu popyeni. Mongula yanakwasha onda hala etembu liokambwa la finda koHashipepe. Shitiwa, ndishi nembwa ine uya ko oku ile ngaho mutu a tuma ko? Nghidenga okwa nyamukula ta ti, Ondi wete kutya ye mwene okwa li e uya ko. Ile ndi tye, oye e na okukala kwa li a tuma ovamati vamwe kwa li ve uya omu, tava ti ova tumwa kuPangeiko, shaashi ove uya ngoo tava pula eengobe daxekulu. Ashike onde va longifa tuu shoshili nomapokolo opo va dje po inave shi etekela vali. Ashike tatekulu okwa li ngoo nda hala oku ku pula kombinga yokoHashipepe oko wa hala tu ye. Ndaluka poitunu opo. Ile poitunu oyo opo pwa kala onghoshi yondume ei yoshingudu, oyo ya mana po ovanhu neengobe davo oixuna yongaho. Tatekulu kofuka oko hatu ka kala ko ngahelipi oshili? Ofuka oyo ohatu ke i dula tuu? Katamba okwa nyamukula ta ti, Mutekulu wange eshi nda popya ofuka oyo, ame onda hangikwa nale ndi i shi. Keshe eshi shi li ko onde shi mona nale. Onghoshi oyo to popi ondi i shi nawa, kutya paife nokuli di li ko mbali, ashike eshi u na okushiiva osheshi ashike kutya Nembwaya okwa nika oshiponga e dulife oifitukuti oyo to popi opo. Sho oshikwao ngeenge ove ke uya ile ove tu hange kwinya olwoodi otali ka kala ngaho lipu. Ashike to ka pwiikina eshi handi ke ku lombwela. Paife nga inatu mana oipo efimbo vakwetu, ame nandi ka ye mongobe koima kaku kwete okusha. Mutaleni ove u na nee okushuna keumbo. Ndele omu na oku ka kala mu li oupafi efimbo alishe opo ngeenge oinima oya ka kala tai ende nai, nena nye opo ngaho mu li. Eshi omuxungu a mana kupopya ngaho, okwa ya nokuli moshiunda. Ondja oya fikila ngaho tai kala ofika pongobe oyo yomhedi. Omhedi ei otai kulu ashike ya fa tai fudilwa, shaashi ngeenge nena owei mono nena oto hale utye oina nande omido nhano, ove fiku limwe oto katya ngaho hamano, shaashi omhedi oya kula yo oina nale eembinga nokuli da mbangula netunda lakula. Ya omufimanekwa, oshitukulwa shetu oshititatu otwe shi fudikila po. Nandi kupe okatendo kotete moshitukulwa oshitine, ove u shiive kutya oshike sha shikula ko. Oshitukulwa oshitine, odala pongoba apa oya kala po ngaho ya mwena mangha, nokonima okwe i kwata moluvinga, ta lekele natango omwaka mutaleni ta ti, Kakadona kange, tu kalei po nawa, ondi na kukondja ngaashi hatu dulu opo ndi xupife eengobe edi. Itandi pitike omundilo wetu u dimwe po kunima oo nembwayo. Ovatekulululwa vange ngaho kave na eshi tava fyaala po nasho. Mutaleni ta nyamukula ta ti, Hewa hano tatekulu, ashike elongelokumwe olo ngaho tali ka kala fimba i na ongodi. Nghidengwa naye ta lombwele Katamba ta ti, Tatekulu, ohandi ka kala nokuliufa komalombwelo oye, omapukululo oye, ondi na ondi na eshi ondi na ashike oku ke a wanifa po. Omuxungu eshi a mana okuvalekela ngaa, okwa enghena pomhedi nokuyaamena kuyo, eshi ngaho ehena lela muyo hano mepakumo ashike leisho okwa kana po. Pedu okwa fiya po ashike oityaka yaye noshikafa shonailwaku osho kwa li e uya e likambeka. Opo ngaho oonyidengwa ve li po, vo ove wete ongobe eshi tai ekama kashona, hano to hale utye otai koolola. Konima muyo omwa dja ondaka tai ti, Nangalei po nee nawa vaholimbili, oinima yange oyoyo, Nghidengwa, i twalwa mondjuwo yomunyalombe woye, eenghaku dange nedi tulike mokadutilo kondjuwo yaye, ombete yange nei ninge ekumbafa laye lokunangala, hano ta kala eshi te e litenheka kombada yodidi inya. Ya, ndishi odidi inya owa didilika ngoo, ndishi owa uda ngoo kutya oshikafa shalikondeni ile ombadu yalikondeni oyo ngoo ya ka yalwa mondjuwo natango yamunyalombe waNghidengwa, omo nee natango tamu twala ombadu ei ile nditye shike ombede ile oshikafa eshi kwali hashi kambeke omukulunhu. Eewa omufimanekwa. Osho shili ngaho, ito ya mo nembwa yayo. Okweya nee paife eshi wete Katamba ya mo medi ngaho, di ka lye muunda ngoo nee lela. Ya oo otapa ti pwaka apa. Ino efa oshitukulwa shitine shi ku pitilile po omufimanekwa wange. Epata laMutaleni yaNembwaya. Owa hala okafula audio okambwa aka ile owa hala okambwa aka ile owa hala ngoo okupula ouyelele kombinga yako, dengele nge ashike kongodi yange 081 64 27 861 hano 081 64 27 861. Ngaho owa kwatafana na Alex and Johannes. Tangi unene. Ndadja ketombo nda fiya ko ndibololo hai ungula omalio. Nande indileni ketomba nda kangele koshilongo ndikonene komwenyo nde ngone komolu kupopiwa ko kufya kwaambwa okudipawa. Tumbulwa opo hokolo opo opame noku.